uthunjiwe senivile kwathi ngibani lisela lifika kutobulala litontshontsha libhubhise kuntshontshwe yonke into kwantshontshoshwa umthandazo. Nangithi kulukhuni kuthandaza uthunjiwe ngisho kona lokho kwathi niko kulukhuni kuthandaza uthunjiwe. Amen. Nathi nasi isikhathi sekuthandaza uyasisimba isuke iposition yakho ingekho kahle ususe ungasalula ume khona uthunjiwe. Amen. Khona iculo lasebusuku hlobo lomaculo lothi lokuhlabela athi uNkulunkulu into yami leya isenzaweni lethini. Amen. Wafohla uNkulunkulu wafohla wakonza ngco ejele nokhaze majele alaphaya kuthiwa kwakuba nalo gadza kwesangweni lendlela ebagigwa ngayo futhi nalethi into yetamo kwakufakwa lapho kufuze kufakwe lapho kuze kubekwe umuntu la celeni ugadiwe nalapha emagedeni. Amen. Kwasho ukuthi awunyaka iposition ngisenza wele wrong angikhona kwenta lutho ketshela amadoda kukhona into la yenta manje uNkulunkulu uyamathi uthwenda njani uyakwathi ukufohla imingcele ufohla umngcele uNkulunkulu nalandelela into yakhe. Amen. Ngikhuluma nani ngithini kulesi sikhathi kuleli hlobo lomthandazo lesithi umthandazo lokungena nesivalo ungena nesivalo nofuna into yakho lemqokwa longeke ulale ngaphandle kwayo. Hallelujah. Nakuthi umntwana wakho nje uyawathi nakuthiwa nje nakuncane nyalo uyabhetha ngasukuma mama ngelituba nanengcinongena gijima etekini lapho ningafiki yinto yakhe umntwana wakho. Amen. Uliso la uNkulunkulu. Amen. Kunetinto uNkulunkulu lativeluwishako lethi sisindvo letibekwe kuwe leticimile manje ngenxa yendzawo la ukhona khona. Amen. Hallelujah. Kuntshontshwe into ufakazi lokusukumisa umuntu kuwe. Check iposition yakho. Iposition unkinkekile. Amen. Ngibale ngiphethe na Petro nayibanga bamthatha bomvalelo wathi navalelwa naye wavalelwa ngahlekso ngilenzayo leyenteka lapho kwakulibandla lelalithandazela lona Petro ngale lakuthandaza libandla. Yes, angeva lutho ukuthi Petro ukuthi wenda njani yena kesha nje kwakulibandla lelalithandazela lo muntu wakulesimo. Amen. Lapho kwakusho ukuthi lukhona ihlobo lomthandazo lolifike lulamulele make lakhumana lo hlobo lomthandazo lumlamulela umhleli awuhleli. Yes. Ngiconzana nenthambo lemkinkile. Amen. Nafika kwaNkulunkulu ufohle imingcele nafohle imingcele uPetro wathandazwa libandla wafohla umngcele uNkulunkulu wathumela ingilozi wathi kuthuma yangena ingilozi yaziyofika ngqi la khona lafike ingilozi efike eqhaza wayengabona lokuthi kwenteka tinto ngoba tinto taNkulunkulu kephica. Yes, wabona sikaphule ngaphandle wakhululeka kwakumthandazo welibandla wakhulula loposhiwe. Amen. Kwakungu idisciple umlandzeli waJesu lona mdlolo. Amen. Hlobo lomthandazo lamlela mine ungakamkhululi. Hallelujah. Unenhlitiyo yababe into yababe ngeyakho nakulahlekela ifa laNkulunkulu ngelakho ngelakini. Amen. Yes, ukulandelela ngithandaza. Hallelujah. Amen. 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 The devil is a liar. Unemanga Satan. Noma kuthethwe intro letinene. Nasibuke emkhathisini wethu akukho lokho alikho libhali akukho lokho. Amen. The devil is a liar. Uthi uNkulunkulu angiyomemedela uthi ngiyamthola phela. Kuyakuhlanta konke. Lakuthatha lokulwa. Hallelujah. Amen. Ngijajuliswa mlo wathi uNkulunkulu lofohla ingcele uthi ngiyamthola phela uNkulunkulu waseBabylon ngiyomthola ngikumpanisha akuhlante konke lakuthethe. Amen. Sifuna kubona lifosho lophindze libuya ebandleni
sifuna kubona i-praise and worship ibuya ebandleni, sifuna kubona ubufakazi ubuya ebandleni. Amen. Dinengilethi tinto ngiyabekisa nje. Amen. La sikhona khona akusiyo indzawo la kumele sibe khona kuyo. I-level lesikuyo akusiyo i-level lelibandla ngalikuyo. Amen. Sathane ubona ungoti nekukhalipha kwethu kuqala. Ngiko bese sawuthi ke ngithagetha ema-front line. Hallelujah. Ushilo njalo akanamanga.